Кырын шуныт. Али ӵапак дырыз кыз но пужым кидысэз музъеме уськытыны. 70 килограмм кидыс басьтон понна быдэс тонна кускыли бичано. Ортчем арын соосты быдэс ёросэн люказы. Бӧрысь кускылиослэсь кидыссэ уськытӥзы, куасьтӥзы, хими суретын марганцовкаын возизы, толалтэзэ лымы улэ кельтӥзы. Кидыслэн ӟечлыкез огшорыгес, тани этот, жагез вань. Ну, ничего страшного отын ӧвӧл, со не влияет, потоз нормально со. Обработать каремын препаратъёсын, вредительёссэ медаз быдты шуыса. Кидыс улӟыны кулэ ог 20 нунал ортчыса. Тэльын тыршисьёслэн лыдъям-чотамъёссыя потыны кулэ миллион пала уд. Куинь ар ортчыса сое куасьмем нюлэс интые мертозы. Можга ёросын 10 сюрс гектар пала муос вылысь тэльёс быремын. Туннэ нунаськын куасьмем нюлэсъёс кырамын 500 гектар вылын. Вот, со 500 гектарез мертыны кулэ луоз, ну, 3 миллион саженец. Одӥг ар куспын сое ми, конечно, ум быгатэ мертыны, но малпаськом, куинь, ньыль, вить ар куспын со ваньмыз мертӥськоз, со корам интыос. Куасьмем тэль интые писпу удъёс мертыны кутскизы кылем арын сӥзьыл. Егит кызъёс выльдӥзы 30 гектар котыр куасьмем нюлэсъёсты. Но вань мертэм писпуос толалтэзэ ӧз чидалэ, быризы. Татын вал сухостой, та сухостой бервылъёс гыримы, сӥзьыл мерттӥмы, кудӥз ӧз улӟы, ми сое выльысь али подсаживать кариськом. Туннэ нюлэсчиослы юртто пиналъёс но. 50 кузя нылъёс но пиос Пазял школаысь вуизы. Туннэ ми туж шумпотӥськом, таӵе бадӟым уж милемлы оскизы шуыса, нюлэс ӝутон, нюлэс мертон. Аръёс ортчыса, милям пиналъёсмы бадӟым луыса ини, мед шумпотыса учкозы асьсэлэн мертэм, будэтэм нюлэссы шоры. Будэм нюлэс шоры ог 80 ар ортчыса гинэ данъяськыса учкыны луонлык кылдоз, шуо ӧнерчиос. Куасьмем писпуосты утялтыны гинэ, соос азьланяз куасьмемозь дугдизы ке, ог вить ар кулэ луоз. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.